أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Чи хвараб мехалъ гьарулел жал, хварабго гӀужалъ. РухӀ бахъулев чи хвей хӀакълъараб мехалъ, гьесул берал къанщизаризе суннатаб буго. Бералги рагьун, хутӀун гьесул сурат сурун бихьичӀого букӀине. Берал къанщизарулев чиясе гьал рагӀабиги абизе суннатаб буго: «بسم الله وعلى ملة رسول الله», – абун, Аллагьасул кумекалдалъун, Аллагьасул Расуласул диналда вукӀаго абун. ГӀебаб чӀартидалъун гьесул нилъги бетӀерги кӀиябго цадахъ бухьинеги суннатаб буго. КӀал гьакӀан хутӀанани, гьакӀараб кӀалдисан жанибе хӀутӀ-хъумур гӀадинаб жо лъугьиналда хӀинкъи бугелъул ва чиясул, хварав чиясул сипат-сурат хисизабиялдаги хӀинкъи букӀиналъ. Сурукъго вукӀин вихьиха хварав чи, вихьичӀого вукӀине, данде бачун кӀалгун вукӀине. Гьединго суннатлъула килщалги цогидал рищалабиги тамах гьаризе, квералъ гъужузехун сукӀизарун кверал, махӀу мачӀабазехун сукӀизабун, мачӀаби чахьалдехун сукӀинарун, хадур ритӀизарун, ай гьел жал данде къан рагьун, чанцӀулго такрар гьабила гьединан. Гьанже тамах гьаричӀонани, цӀорон хадусала киналго рищалаби къвакӀун чӀола ва чурулев чиясе гъол чурулев мехалъ дагьабго захӀмалъула гъосие. РухӀ батӀалъараб сагӀаталъ чорхолъ хинлъи букӀаго, рищалаби рагъа-рачаризарунани, гьел гьединго тамахго чӀола, рагъа-рачаризарухъе тамахго чӀола гьел. ЦӀорон хадусалин абунани гьел тамахлъизаризе рес букӀунаро гъол. Холаго, гьесда хварав чиясда тӀад букӀараб ретӀел хун хадусала бигьа гьабун тӀаса бахъила. Гьесул черхалда махӀги гьабила. БетӀералдасан хӀатӀазде щвезегӀан черхалда тӀад цо пардавги рехун, кӀиябго рагӀалги хьибилалдасан гъоркье къан ккезабун, хварасул черх гьумер тӀолго полностью бахчизабила тӀаса ретӀелги бахъун хадусала. РетӀел бахъулаго, тӀаде пардав рехулаго, хварасул черх загьир гьабиялдасан гьабичӀого букӀине кӀвараб жигар бахъила. Гьадингоги нилъее аскӀов чи вугонани, тӀаса ретӀел бахъулеб мехалъ нилъер черх бихьизе бокьуларо, хварав чиги вохунил абун, гьелъица гъосул хӀурмат тезе бегьуларо, гъов тӀаса ретӀел бахъулеб мехалъ, кигӀан кӀванагӀан цӀакъ тӀаде жоги рехун, бажарараб къайдалъ гъосул черх загьирлъунгутӀизе хӀаракат бахъила. Хадув ракьалдасан борхизеги гьабун, яги тахида, яги цо жоялда тӀад босенги гъоркь гьечӀого жаназаги лъела. Щайин абунани, доб босеналъул хинлъиялъ жаназалъул цо махӀ сверизабизе, махӀ бахъинабизе хинлъиялъ рес букӀунелъул. Гьанже цебетӀоцебе нилъеца бицухъего дов холев чи вегизавулевго гӀадин, хун хадусалдаги гьев къиблаялдехунги вуссун, кванараб хьибилги гъоркье гьабун вегизавила. Гьесул чехьалда тӀад цо бакӀаб жоги лъела. Гьесул чехь гьорон бачӀинчӀого букӀине. БакӀаб жоги пардавалда тӀад букӀина ва маххул букӀинеги рекъараб буго. Жаназа къиблаялдехун буссинабун хьибилалдалъун бугонани, чехьалда цо чӀорто гӀадинаб жоялъ бухьине гьеб. Гьеб кинабго жо гьабулев чи вукӀине рекъараб буго цебесеб гӀагарлъиялъул, бищунго гьев хварав чиясда гурхӀулев чи. Гьеб кинабго нилъеца бицараб жо чӀужугӀаданалъе чӀужугӀаданалъ гьабила, бихьинчиясе бихьинчияс гьабила. Рос лъадуца цоцазеги гьабизе бегьула, росас лъадиги, лъадиялъ росги чуризеги бегьула, гьеб рекъараб гинцин буго гьедин гьабизе. Гьеб кинабго жо гьабулеб гӀужалда гьесул мунагьал чурайгиян, Аллагь гурхӀайгиян, гьев хӀакъаб рагӀуда чӀезавеян, гьанже гьоркьоса къотӀичӀого гъосие хварав чиясе дугӀаялда рукӀина. Гъо бищунго хвараб гӀуж бугелъул гъосул, гьанже гӀоралъ унев чи абуларищха, гъодинан кисан хундай щиб жай щвела абун, киб квербажай щвела абун вукӀунев гӀадин, гъодинан гъо хварав чиги вугелъул, гъосие, гъоса аскӀов вугев чигӀаги рес рекъараб къайдала жанибего бажарухъего гъосие лъикӀаб дугӀа гьабулев вукӀина. Чурун вахъинегӀан гьаб жо гьабулев чи. Чи хвей цогидазда лъазе гьаби. Чи хваравлъи лъазабизе суннатаб жо буго. Гьанже гъо суннатлъиги я рагӀизабиха гӀадамазда, рияалъе, рагӀиялъе, дол гӀемерав чи вакӀаризе гьалъул долъул мурадалда гуро, живго гӀицӀго хварав чиясдасан цӀикӀкӀун чияс жаназаялъул как базе букӀине буго гъоб. РагӀизабизе гӀемерав чи вачӀине вукӀине суннатаб буго, цӀикӀкӀун чи жаназаялъул какда вугегӀан хварав чиясе лъикӀаб буго. Гьанже гьаб заманаялъ руччабаз гьабулеб рокъоса къватӀибе рагӀулеб духъ ахӀтӀей, чӀичӀидин абунани, мункарал жалазул бищун къабихӀаздасан ккола. Гьединлъидал гьединал жалазда инкар гьабизеги тӀадаб буго, гьукъизе кӀолев чиясе гьеб гьукъизеги тӀадаб буго. Гьал руччабазул букӀунеб ахӀи-хӀур, цо дагьабго гӀодобе буссинабизе, жиндир ахӀдолев чи, жиндир гӀагарав чи вугонани, гъолда аскӀовеги лъун берцинго бичӀчӀизабизе рекъараб суннаталъ лъикӀаб буго, гьагъаб ахӀи-хӀур цӀакъ Аллагьасда аскӀоб хварав чиясе жиндиего мунагьалъе, гӀазабалъецин букӀунеб жо буго гъозул гӀамал хьвадиял рекъон, нахъа ругел чагӀазул. Гьанже хварав чиясул лъикӀал рахъал рехсон марсият, гьанже абулаха назмияб, цо назму гьабун кӀалъай калам гьабизе карагьатаб буго. Гъосул рукӀарал цо лъикӀал сипаталги рехсон цо бакӀ-бакӀалда бугин рагӀула гьанилъеда гъоб харжалги кьун, гъодинал цо руччабижалги ккун рачун рачӀунел, гъосие цо рукӀаралги рукӀинчӀеги лъалеги лъаларелги цо сипаталги гьарун, цо жал ахӀун гӀодун чӀичӀи гьабизе. Иб гьабизе карагьатаб буго, хӀалалал жал, гъосул рукӀарал жал рехсолел ратанани. Гьанже гьеб гъосул гьечӀего гьеб сипатал гьарулел ратани, гьеб цӀакъго хӀарамаги буго, цадахъ гӀодулел ругонаниги хаб. Амма шайих, вали, гӀалимчиясул хӀакъалъулъ абунани, ахӀтӀей цадахъ гьечӀого бугеб, доб нилъеца цебе рехсараб марсият абулеб жо суннатаб буго. Гьедин хъвалеб буго Бушрал Карим абураб тӀехьалда. Досул устарасул жиндир рукӀарал хасиятал, гӀамалал, сипатал добги рехсон, марсият гьаби ахӀи какараб гьечӀо, гӀоди цадахъ гьечӀунани. Гьебго Бушрал Карималда хъвалеб буго, хварав чи, гӀалимчи, шайих вугонани, гьесул гьумералда убач гьабизеги щивав чиясе суннатаб бугилан. Хварав гӀадатияв чиясул гьумералда убач гьабизе жидерго агьлуялъеги гьудулзабазеги ихтияр бугила, амма цогидазени рекъараб гьечӀила гьедин гьабизе. Хварасул налъи бецӀизеги, васият билълъанхъизабизеги, гьесда тӀад гъибат-бугьтан гӀадаб хӀакъ батанани, гьелъул хӀалаллъиги тӀалаб гьабизе, гӀедегӀи гьабизе ккола гьелдаса хадуб. Гьанже цин рехсараб жоялде хехлъи гьабиян васият гьабун бугонани, яги налъи кватӀизабиялдалъун хӀакъикье ккарав вукӀун ватанани, кьезе рес букӀаго кьечӀеб буго бахъархъун хадуб цӀацӀараб налъи букӀун батананиги, яги налъул бетӀергьанасдасан жиндие васият гьабурасе жиндирго хӀакъ тӀалаб гьабулеб бугонани, гъосдасан кье, дини кьезе кколеб жо кье абун гъосул боцӀудасанха. Гьесул нахъе хутӀараб малалдасан гьеб хӀакъ кьезе ресги батанани, варисасда яги васиюнасда тӀадаб буго гьелъулъ хехлъи гьабизе. Хехлъи гьабизе рес батичӀунани, хварасул валиясе рекъараб буго гьесул налъул бетӀергьабаздасан хӀалаллъи тӀалаб гьабизе, яги гьеб жинца тӀаде босилан абун, хварасул хӀурматги гьабун, гьев жавабчилъиялдаса эркенги гьавун, цо дагьалъ тиян гьаризе. Имам АхӀмадицаги, Тирмизиясги, Ибну Мажагьицаги бицараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: муъминчиясул рухӀ жиндиего щолеб хирияб, муъминчиясулха жиндиего щолеб хирияб макъамалдасан ккун чӀезабун букӀуна, жинда тӀад бугеб налъи сабаблъун, гьеб бецӀун бахъинегӀан абун. Ай, чӀаго вукӀаго гьеб бецӀизе ресги букӀун, гьес биччан-бихъанти гьабун букӀун батанани, гьеб бецӀизе нахъе жоги тун гьечӀунани, гьедин хъвалеб буго Къалубиясги. Ибну ХӀажарас абулеб буго, батӀалъи гьечӀила, рухӀ ккун чӀезабиялъулъ гьес налъи бецӀизе нахъе жо тун бати я тун батунгутӀиялъул, яги бичча-бихъан гьабун бати, гьабун батунгутӀиялъулъ. ТӀад налъи бугегӀан заманаялъ гъосул кӀарчанлъи ккун букӀа, кӀарчанлъи гьечӀого ккун букӀа, хутӀун букӀа налъи, гьагъаб бугегӀан заманаялъ гъов чиясул рухӀ жиндие щвезе бугеб даража-макъамалдасан ккун чӀезабун букӀунила. ИскъатӀ, кафарат бакӀалда тана нилъеца, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.